bawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Good morning po, Sendo Boss. Ano man ang gadaang patakaran, mga tugang, sa pag-release ng swab tests? Ano man ang gadaang patakaran, mga tugang, na dapat ang sunodon, tanganing mas mapakaskas ang pag-release tabi kang swab test result. Para po dyan, mga tugang sa tuya tabi na mga kababayan. Ano man ang dapat ang gibuhon? Anong proseso kayan? Di ba? Ang nagsuswab tabi, mga local government sa RHU. PDP padara dyan sa Satuyang Regional Diagnostic Laboratory. Kung napaghali dyan, pirang aldaw po yan bago po i-release ta. Kas bagong aga, kadakol ki mga reactions, mga tugang, na naghahalat sinda sa resulta, mga tugang, kang swab test. Diyan tabi sa tuya, tabi na palibot, kang senta, abang sin naka-quarantine, iabutan ki mga 2 simana. Tulong simana, mga basta, pero, araman ta daw kung ano ang kwan kaiyan, anong paliwanag kaiyan, mga tugang, kang, administrative head, kan Bicol Regional Diagnostic Laboratory, sa paagitabi, mga tugang, ni Dr. Alan Lucanyas. Apoton sa dito, Dr. Alan, nababasol ang kwan paminsan ang opisina, pero susugduman sa mga naging testimonya kasabago kan sa tuyang mga listeners, nagluluwas po na delayed to result hali sa RHU, pasiring sa inda, asin gari may problema sa coordination. Tas siyempre, sa BRDRL, dahil man po ninda pwedeng i-delay, asin ihaloy ang resulta, taaram ninda ang konsekwensya po, kansiring na bagay. Okay, inapudan ko po si Dr. Alan Lucanyas, administrative head, mga tugang, kan sinabi ng laboratory, para po ma-explicar yan. Dr. Alan, maray na aga tabi sa imo. Diyos maray na aga man po. Nagdadangog. Siguro po sa RHU o sa mga grupo na nagsaswab, ano po ang proseso tabi, Dok, from swab test, from extraction kan swab sample, pasiring po dyan sa sa regional laboratory tatabi? Sige, siyempre, for example, may cited symptoms tapos close contact, ang tigigibong po kang mga reporting unit o DIU na pagkadarangka is scheduled sila sa swab. Yes. Ito. Yes, So, yes. pagka-swab po kayan, tigdadarian di sa muya. Yes, May cut-off nga ni po kami sa mga nagsaswab na dapat before 12, dapat suswab diya o sa muya digdi. So, Okay. pag na-receive mi po ang sample, antimano po, pigtitest mi yan, so pigkukumpara mi baga, so itong listahan kang mga pangaran na pigswab ninda, muda itong sample na pigpadara ninda sa muya. Okay. Ngunyan, kung di po nagtatali itong pangaran, muda itong sample, pigdi-discard mi po iyan. Pigbabalik mi po iyan duman sa itong DIU, itong Disease Reporting Unit, kung saan ito pigswab. Okay. Iyo po. Okay. Ngunyan, so itong mga natali nila,
tig-a-analisa rin ni po itong result kung negative siya, positive siya, or may ibang result. Opo, opo. So, pigiling mi po iyan, tapos babalili po iyan kan sa muyang pathologist. Okay. Bago mi po iyan i-release. So, Okay. after that, pag na-validate na po iyan kan sa muyang pathologist, i-release mi na po iyan duman sa kung saan po siya tig-swab. Okay. For example, ito pong nagreklamo sa imo sa subagong aga. Opo. Ang Epidemiology and Surveillance Unit. Okay. So siguro Ay, sandali. ano sa imo. Sa buya din ako sa totoo lang. So, isa nga niya ang apod ko sa inda. Iyo po. Tapos, pagka ituya pa kami na Samples, automatic titrabaho yan. And pagkatapos tulos, ano Los, sabi mo kasi bago 24 hours or mga araw ka yan, ibibalik tulos sa origin. Pero, may mga areas pala na direkta nindong forward sa resulta. Alam kan Legazpi, mga hospitals nga, BRTTH, araw ka yan. Pero, igwag kay mga LGUs, RHU na, pipaagin nindo sa Albay Seso. Din sa Albay Seso man, ang ma-release duman sa RHU. Tama po? Okay, din so RHU man, ang ma-informar duman sa recipient kung siya negatibo o positibo. Tama po? yes. I see. Okay. So may posibilidad na sa prosesong yan po, Dok, duman nagkakaigwak kidili, but we do not know until now kung saan po ang problema ninda paghali po sa indo kang resulta. Yun na nga ni sir. Siguro ang recommendar po kami sa regional office. Magis Albay Seso, o di pwedeng idirekta na nindong i-release sa RHU kung saan sa origin kang swab samples? Kasi po, gabo sa RHU po baga, under kang Provincial Epidemiology and Surveillance Unit. I see. So, Okay. yung po ang protocol na pagpapasunod kang Department of Health, na pag-under ka
So data collected or sample collected, may problema. Halimbawa nga, so sabi mo, so mga paminsan sungaran, di ba? Paminsan baka may problema so na-collect ang data, and then may posibilidad po na baka so handling na pasala, kaya medyo nagduda ka mo, then hindi po pigte-test. Ano po ang proseso kan? Immediatamente i-inform so origin kang sample para mataraman itong so kinuha ng kan sample tabi dok. Ano po ang nagiging proseso? Ta siyempre, pag dito inform, maghahalap talaga ito na kinuha ang recipient kan sample. Okay. Pagka-receive po ka itong sample, pag rejected yan, automatic po yan kag-admin sa Google Sheet. May Google Sheet po kami na maihiling po ninda tuman kung anong Ito, apod ka itong pigabog tayo. Anong arang ka ito? Google something? yung authorized person po sa Provincial Epidemiology and Surveillance Unit. Okay. So meaning, pag ito ngayon na discard or may duda ka mo na depektibo o whatever, kung ano man ang mga bagay na yan, tanganing di ka mo masala sa assessment, sa resulta, bibog taktulos duman, and then, itong in charge sa SESO, Salbay, o kung saan man iyan, siya obligado na magbukas ka ito, tabi, Dok, tama? Yes. I-check ito. Ngunyan, Para makagibo natin dati medyos na ma-informaran man itong nagsumitir, let's say hospital ang nagsumitir kay itong sample, para mataraman man po ninda ang hospital na ay kasi lang po tigpagan dito mo yung sample po. pinagdaraanin do. Ay Sir Henry, dapat po ang pag-iisip ka dyan termi is igwang sarong tao. Oras ka mo dyan, nagbenang urulian ang mga tao mo dyan sa South Luzon Diagnostic Laboratory na iyan. And then, pag abot sa kang resulta, may nagreklamo sa 2 simana, sarong simana. Siguro, panahon na naadalan ini talaga kung saan ang ang problema. Imagine, Dok, so anxiety, nagsakakahalapin sa ng persona, di ba? Kami po din sa laboratory, yung termi may pasyente o may pig swab na naghahanap ng resulta na baka magadan po ito, bato dahil ito bagang naghahalat. Pero may mga instances baga na nga inabutan na siya kang mandatory quarantine, di man siyang namatian.
after nga ya 14 days o pag 14 days uminabot sa resulta, maulit ka na naman ki-quarantine. Di ba? Dahil po. Sarap pa, Dok. Dahil po, positive siya, tapos later nag-abot ang result. Mas, Oo. yung itong 14-day na quarantine niya, yun na po yun. Ayun. Kung negative siya, Dok. Yun Kung na to. negative siya, pwede siya magluwas after 14 days na quarantine. Ayun. Okay, very good. Now, 14 days pa din po. 14 days pa din. Kay negative ang result mo, basta igawa kang close contact, oo. kumbaga, pigpapakwarantin pa. Basta pigpapakwarantin ka pa. Yes, Kasi yes. minsan po, may mga late magluwas ang Ang ibang mga nagtrabaho sa gobyerno na while waiting for the result, ano ba, pigipirit nang magtrabaho kan sa indang mga busing. Ano pang proseso ka, Andok, di ba? While waiting for. Kaya baga, mas maray talaga na, sabi mo, itong on time so result, I mean, kung pirang aldaw sa ng resulta, para makadesisyon tulos, kung negative siya o positibo, makabalik tulos sa trabaho. Ano po sa iling mo kaya, Andok, na sistemang yan? kami digdi sa laboratory, I'm speaking of laboratory lang, digdi lang sa muya. Speak of others. Pag close contact ka, automatic pag-contact pa-quarantine ko siya 14 days. Ayun. Okay. Basta may close contact. Itong masa pigsiling, no? So itong dapat wala ka mga isaswap. Yeah. Opo. Dok, may... Regardless of the result, Oo. negative yan or positive yan, tatapusin mo ang 14-day quarantine. Iyon ang magayon na patakaran, di ba? Negative ka o positibo ka, depende naman sa patakaran do, kaya puwan kang magkumpleto kan 14 days. Opo, kasi Diyo, yung pasiguro. Oo. Di ba? Opo. Dok, may testigo. Sabi niya, pwede po pa hapot kay Dok kung ano although na-explain mo na kasama ko sa ibang parte kayo, di ba? Pwede mong ma-expound po, Giraray, ano daw na mga instances na rejected po ang